Relawan KJR 02. Februari menurut termain sebagai berikut. Theo nomor punggung 2, Reno nomor punggung 4, Eke nomor punggung 11, Evan nomor punggung 3 bertindak sebagai kapten, Rian nomor 13 pemain cadangan, Api nomor punggung 7, Joko nomor punggung 6, manajer tim Theo. KJR 02 menurunkan pemain sebagai berikut. Andi nomor punggung 55, Ocep nomor punggung 88 bertindak sebagai kapten, Juli nomor punggung 77, Joe nomor punggung 99, Neles nomor punggung 6, pemain cadangan, Seri nomor punggung 33, dan Ito nomor punggung 44. Manajer tim Empong. Wasit yang memimpin pertandingan Bung Yop, asisten wasit 1 Bung Yon, asisten wasit 2 Bung Valen. Selamat bertanding, duduk tinggi sportivitas, dan selamat menyaksikan. Bagus. Terus, terus, terus. Bola kawan. Merah bola, merah bola. Kasih ruang, kasih ruang, kasih ruang. Keluar. Jalan main, oh. Bagus, 13 ini. Merah minta, merah minta. Yang main. Tahan, tahan, main. Kasih ruang, kasih ruang merah. Yang main. Jangan kasih bola. Terus, Bang. Ya. Wah. linesman, ini linesman. Ya, main. Ayo, Bondan. Ayo. Gol dari Bori dicetak oleh nomor punggung 2, Teo. Skor berubah 1-0. Gol dari Glory, dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 4. Skor sementara 2-0. Bola out, bola out. Main. Bola gawang. Ini adalah babak pertama antara Old Glory melawan KT 02 Moskor, sementara